Je ne suis pas mon temps. Je ne suis pas de mon temps. Le temps, ces temps-ci, c'est tendance. C'est en dansant qu'on en sort. Qu'on sort du temps. Qu'on sort du sort du temps. Qu'on sort de l'or de soi. Ah, il est tentant, certainement. Il nous vante un sommeil, meilleur mielleux qu'il nous somme, nous assomme d'en mordre l'appât, ranci par son propre mensonge. Propre, mais poussière, pousse d'hier, pousse d'avant, de quand? Il prétend convaincant à ce mirage de l'âge qui se noie dans les pages d'un roman. Romance d'une histoire débutante, ambulatoire et mourante. Et qu'est-ce que j'entends? Des gens intelligents pourtant qui savent lire dedans, scandant « Oui, mon temporal !» Et voilà qu'ils acquiescent à cette prison salariale, payée à la temps horaire. L'heure est un leurre qui ne se fait pas sans heure. Qu'elle unit la planète, erreur, est l'air de rien, s'effrontant par ses frontières à nous faire croire à des rencontres entières, alors qu'elles sont en fait comptables. Elles nous comptent, nous décomptent, nous découpent et nous recoupent jusqu'à ce qu'elles se rendent compte que les copeaux sont rendus trop petits pour qu'elles nous recomptent et puissent compter sur nous. Ne nous reste plus, alors, que les compteurs d'étoiles, ces contempleurs d'imagerie sidérale comme des temples pleureurs de noires marées, d'où scintillent de fines poussières isolées. Voilà la fable. Du bord du temps, elle nous semble petite et morcelée. Alors qu'on le sait, ces lumières-là sont majestés. Elles contiennent l'ineffable en majuscules. Et nous, on reste là, à nous contenter de nous émietter jusqu'à ne plus exister. Eh bien, moi, j'ai pas envie qu'on me tempère, qu'on me tempère. Je n'ai pas envie qu'on m'y temperde. Alors, je sors de l'or de moi à main tenant. Je me vertige, m'ennuage. Déluge d'instants surpris par le vent, forces opposées de sens. Je me suspends, je me suspense. Une chute en puissance, verve de silence. Une gerbe de lumière sans mouvement, émiettée dans son essence. Je porte l'eau au devenir stagnant, gonflé d'une tension inachevée, inachevante, la vie d'une mort apparente, absorbante. Je plonge dans le noir, vide, potentiel. Je sors à l'intérieur du nous. Je suis tout devenir à contretemps. Je suis le lac, immuable, oisif, rêveur, au sous-marin foisonnant, bouillonnant. Et puis, de là, une brèche, une syncope. La rosée glisse sur les flots intuitifs, enfantement du réel. Le mystère de la main, façonnement du monde. J'apparais. La tempête qui t'embête n'est pas si bête ni bêtise. Elle n'attise que la tendresse qui se dresse pour sa création, et ta créature qui sans bouture ne serait rien. Elle s'accroche à la roche, à la terre proche. Elle respire ses racines jusqu'aux cimes de son ciel. Elle grommelle son essentiel, alchimie d'un hydromel.
Mais quelle tension existentielle! Ces temps aux cieux éméchés gagnent des yeux éveillés, qui à chaque instant assistent à l'accoucher, à l'enfant du secoué, au naissant du potentiel. Tension artérielle, douleur temporelle, tu respires maintenant le vent que tu renvoies dans un cri puissant, propulsant, auto-portant, auto-révélant. Tu apparais en chantant cet amour éblouissant, aveuglant, qui un jour se souviendra et reconnaîtra cette tempête première qui l'a abouti dans le temps, béant. Je rythme mon pas aux couleurs papillons, fouetté dans ma marche par 1000 lunaisons. Je me déambule. J'ambule parmi l'ombre qui se dresse dans le temple de ma floraison. Tremblante de tous mes pétales, je me glisse dans ma nuit fétale, déjouant l'insondable temporel, sondant sa présence, son absence éternelle, ancrée dans le temps et sa tentation plurielle. Mon aquarelle se lave, me voilà liquide. Je m'écoule d'une lave sensible sur une nouvelle toile au terreau fertile. Je m'extase, philosophe, devant cet aveu d'inconnaissance de ce temps, fleuve dense, sublime inconsistance. Prochaine coulée de mots, voilà Noël André de Lille.